7-ci qarası, 8-ci qarası 2020 yılı. Hop, bildiğin takmayız beni. Hop, bildiğin takmayız beni. Ha, jürmedin beni, kıymıldamaydır beni. Sen ana işten çıkkanın körtür mü, hizmetlik kuvalınızı görsetmiş? Hizmetlik kuvalı mı? Ya. Balondar bär adem eken. Lavabolar bär jaqsı. Mına 14 cm'den aspaydı. Bäri zakonlu. Tonirovka joq. Qara Nexia xizmetkerler bar ma? Prav rulkide jüret tağı bir Avalon ne? Windomba jasıl. Bilmeysiz, osı osı jerde xizmetkersiz ba? Bağana azında stolovoydan tamaqtanıp çıkıp kelatır da. Xizmettik kuvaligiñiz körsetiñizdir siz, zañga säykes körsetpey qaçıp baratır. Так. Аты жөніңізді көрсем болды. Сәкенов Дамир Талғатұлы. Иініңізді жасырып тұрыңыз. Сәкенов Дамир Талғатұлы. Болды. Таке. Жақсы. Дамир. Мен есім Асхат болады. Асхат Балқыбаев. Қауіпсіздік белдігіңіз тақпаған үшін қазір арыз жазып кетемін да, ішке кіріп. Хаттамаңыз, төлтіп толтырасыз. Ассалаумалейкум. Арыз жазуға келген едім. Я, өзіңді қауіпсіздік басқармасы бар ма? Кезекші бөлімін шақырып беріңізші. Арыз қабылдап алсын. Бланкісімен сразу жыртылмалы талонмен шықсын, я? Талонды алып кететін болайын. Көп күтпейін. Тұрмын ғой осы жерде. Азында жүрекке звондап едім ғой. Келмеді. Мына столовойға қатысты. Центр кебап па не? Мына 183 деген борттық номер бар ғой. Мына жак па не, джип. Тұрғы стоянкаңызда. Кеше әкеп тастады ма ол кісілер? Ерлан деген қызметкер. Патрульдік полиция. Кеше балон ауыстырам деген еді ғой ол. Қазір барып түсіріп көрейін. Өзіне хаттама толтырды. Штрафын төлейін деді. Балон ауыстырам деді. Мен жақсы полиция деп сенім білдірген едім. Бәлкім балон кемей қалған шығар. Деп ойлаймын енді. Жаман полицияға ұқсамады. А? Столовойға қатысты өзіндік қауіпсіздік басқармасын шақырып берсеңіз, 5 полицейский қызметкері тамақтанып шықты да сол жерде. Видеосы бәрі бар ішінде. Құжаттарын сұрасам, құжаттарын көрсетпей қашып кетті. Заңға сәйкес құжаттарын сұрадым. 19 бөлім 5 тармағына сәйкес. Ішкі істер министрлігінің заңы бойынша. Түсіндіңіз ба? Құжаттарын көрсетпей қашып кетті. Себебі штраф төлейді ғой. Қазір бүгін локдаун ба? Жабу керек. Столовой қатысты арызданайын деп едім дейді. Кесеш. Кімге звондадыңыз? Өзіндік қауіпсіздік басқармасы ғой. Жоқ, бізде қазір арыз қабылдайтын жігіт қой. Жоқ, арыз қабылдау ол столовойдың үстінен. А өзіндік қауіпсіздік басқармасы ішкі істер министрлігінің қызметкерлерінің үстінен жазамын ғой. Аттарын айтпай кетіп қалды, қауіпсіздік белдіктерін тақпады. Көлік құралдарын жол қозғалысы ережесіне сәйкес басқармады. Күте тұрыңыз қазір бір минут. Yeah.
Şahat ya, boldu. Rahmet sizge. Кишеги менин видеома катышты көлүк куралы болсо керек. Али доңгалактарын ауыстырмаган сыяктуу. Мени бул жерде видео түшүргө эч ким тыйым сала албайт, тыйым салмайт да. Себеби бул мамлекеттин мына өздөрүңүз көрүп тургандай 05-02-05 кишеги фара. Balonlarını alıştırıp koygan eken ademi. Mına jağı. Mına jağı lisi edi. Hali sol lisi men jürgen eken. Ereke. Alıştıram dep aldap kettin koy. Mine City Rover basqa bop çıkıp edi o balon çe. Ербол ма, Ержан ба ким? Мен жақсы қызметкер екен деп жүрсем. Алыспапты. Жақсы, мен қазір арызымды жазып шығайын. Бана азандағы іске қатысты. Мына қара Nexia сияқты ше, сол полициялар. По-моему. Осы қара Nexia сияқты. Осы еді, ертең видеода көреміз анықтап. Егер осы болса, қазір осының водителін по-моему, осы, я. Я, міне, фарларын бояп алған. Өздері заңсыз көлік құралын басқарып жүр. Мына фарларды бояуға, өзгеріс ендіруге, мына бетінде пленка тұр, міне, көк пленка көріп тұрсыңдар ғой. Өзгеріс ендіруге тыйым салады. Өзінің жеке меншік көлік құралы ғой. Бірақ заңның Қазақстан Республикасының шығарған заңдарына өздері бағынса, жақсы болар еді осы құқық қорғау органдарының өздері бағынатын болса. Сырттағы 272 деген қара Nexia тұр ғой. Сол бір қызметкерлердің көлігі, сол азандағы көлік сол. Мына жерде қара Nexia тұр, қара Nexia. 272 гос номері. Мемлекеттік тіркеу номерлік белгісі. Сол көлікті басқарып жүрген бағана қызметкерлер. Уалейкум салам. Сіз ба? Арыз қабылдайтын? Иә. Келдіңіз. Қай жақта қалдыңыз? Іште ма? Жоқ. Жо телефонда видеолар бар ғой, көрсетем ғой. Жоқ, видео өзіңізде тұрады ғой. Құжат керек. Сіз кеше келген инспекторсыз ғой, ана асханаға қатысты. 8-ші қараса, роботтың алды. Қазір полиция қызметкерлеріне өтініш қылдық, мынаған хаттама толтыруына. Бұл көлік құралы жүріп келді ғой. Бұны ешкім эвакуатормен алып келмеді. Жүріп келді. Жәке! Оказывается, полиция қызметкері түсті. Менде видеоға түсіп қапты машина.
Бүгін полиция. Ну, вот как наши сотрудники полиции вальяжно ездят. Ya forma çıkan mı? Ya forma men. Sonra tıkarız. Kaz yerken verin tırkayım sonunda ya. Mınanın aldı da maşallah ne aldı da tanıyor bunun mekan kara. Niye digen mıhtı polisiyeler mi aynalayın o. Karasay rayonu mu o. Ya 8. Karaşa 2020 yıl. Hazır saat keşke 16 şaması. Nursultan vakti men. Balon dayır barı zın eken. Менин досым камерага түшүрүп алды. Итөө ичинде тагы видео регистратор кошулуп турат 24 саат. Ичинде ба? Я, айдап кетип, коюп кетип, кызматкер. Каяктан келдим мен ошол? Формент чыкты го, я? Камера кирип. Кол алышпаймыз. Ассор. Алыңыз. Я, не, кеше бир патрульдик полиция гана деп атырып эди го анау ким? Бир бол. 180 спорттук номер. Машина. Касып келин каласы боюнча бирөө гана. Я. Мынау не? Оо, мынау не? Бул Оз касып келин кеше 183 тана. А, неге койгандан кийин тыйылганы бер. Мен сразу буларды рапорттарын жиберткиздим да, мынау мен бүгүн Оз. А, бүгүн осы мен. Э, өзүм бирге жүрүп булар. А, болду. Алло. Кеше 183 деген борттук номер оформить эттик кой. Каз баллон келем деген ше ишке тамап койду да, токтотуп койду да, атын жазып. Мынау мен жүрөмүз дейт. Бирок машина экен касып келинге. Bana videosu kalay geldi hareket? Bılay. Buna jaktan geldi mi? Gol Daroki против шерсти поехал. Kal kalay, buna adım, buna omen geldi mi? Bana вот Gol Daroki поехал. Buna omen jürp. Встречный мен. Вот как приехал, вот так вот. Мә, встречныйға оформить етіп өткенбіз. Видео бар. Қарсы бағытқа. Не деген? Алло. Мықты деймін да, я. Алло. А? Жол жетмен келді ме? Алло. Gol Daroki деп атыр ғой. Жолдың жағасымен. Алло. Ерема. Именно, громко говорит иначе, водитель автомашины 550. Давай, отправь срочно водителя. Просто жүрүп үйрөнүп калган да. Я, булар жүрүп үйрөнүп калган. Кадимдей каз тартып алатын болса, келеси сапар жүрмейт. Мына карсы багытка оформить этесиздер азыр. Я, канча вакытка жүргүзүш күбөлүгүнөн айырылады? Карсы багытка бул жакта жүргүзүш күбөлүгүнөн айырылганда ар жакта знак жок андай. Обгон запрещен деген знак жок. Обгон эмес, мынау мен карсы жүрүп келген дейди. 596-чы баптын 2-чи тармагы боюнча жүрөт. Ага. 15 айлык көрсөтүш жок жакта. Обочина менен жүрөт. А, обочина менен жүрө беребиз ба сонда? Сол үчүн каттама толтурмабыз. Сиздин жаныңызда досуңуз айтып жатыр го, жолдун эги менен келди деп. Жолдун чети менен келген себепти оган 596-чы баптын 2-чи тармагы боюнча жүрөт. А, камера. А, өзүңүз камера ачыңыз. Дал сол боюнча 596-чы баптын 2-чи тармагы бар. Обочина менен карсы багыт менен бери карай жүрүп келсе 596-чы баптын 2-чи тармагы. Жакса? Бул жакта, бул жакта караңыз, казыркы убакта эч кандай знак жок. Обгон выезд на встречную полосу сказал. Сол обгонга чыктым деп айтат келеси келген убактында да шо любой. Обгонга чыгууга бола ма анда? Тутастан кала сызыкта. Бул жакта мына поворот, мына разрывтар ол бурулуш. Ол тек гана бурулуш. Я турган кызыл плакатта тутастан кала сызык. Ол жак киши ход үчүн. Киши ходдон ары картай байкасаңыз, кайтадан разрывтар кетет. Байкадыңыз ба? Ол содан деп тұрып обочинага түсіп алады, сөйтіп жүріп келе ма, бола бере ма? Сыпатын екінші тармағы бойынша хаттама толтырылады. Мақұл, енді полиция сол заңды бұзып атса, оған қандай шара қолданады екен біздің министрлер? Мына, ана қаралар көріп тұрсыз ба? Боялған, иә? Незаконный сол. Түсіндіңіз ба? Соны айтып отырмын да. Қазір ана көлік құралын басқаратын болса, онда тоқтатып апарып кету керек. Біріншіден, мемлекеттік тіркеу нөмірі белгісі жоқ. Заң бар, тендермен ұтып алады адам, транзитный номер береді. Дұрыс па? Қазіргі уақытта тыңдаңыз да аяқтап алайыншы. Инспектор, аяқтап алайыншы. Ұтып алады да,
транзитный номер алу керек міндетті. Ол енді жоқ болса біз кінәлі емеспіз оған. Мемлекет кінәлі емес, жоқ болса. Сіз оформитігі міндетті сананы тоқтатыңыз қазір. Ане, мен қазір жүріп барамын, қазір барамын. Ана тоқтатыңыздар. Тоқтатамын. Ал тоқтамай кетті, алдыңғы номері жоқ. Латмайлар. Ана арғы бекетке хабар берсеңізші. Мен де тоқтамай кетті. Тоқтат десем тоқтатпайды, мен де айқайласып тұр. Tike getti tike. Tike getti. Ne degen? Aytatdım ben kaskelenge oğa qara, solğa qara. Jetet navalım, biraq jumıs istemeydi xizmetkerler. Boğan bizdin Chimkent aynalayın degen qo. Mana bezirmen ketip baradı. Mana jerde turayın, mana da bezirmen mine qara. Bär bezirmen dake. Ayşa. Mana ana qarşı vaqtpen kelatır abuşim. Bizdi gördü ta hazır arqa. Kirdi qo ana jaqtan kirip jürip geldi hazır. Hazır qara endi. Olay çıkmağa bola mı? Olay çıkmağa bola mı? Yol kızgal seyircesine. Hiçbir batta, hiçbir tarmakta kürsetilmeyen derseniz deyilip bir kazan. Ol artka jürse bol adanın jerde. Nege kirdi adanın jerge? Hani artka yendi jürde. Ol da satırıydık. Pajalısı. Şakırayık. Şak toktatayık. Joldu nabetine kışıgat kazan. Toktatınız, şakırınız. Ne istiyor? Hatta bu sırak payır. Senki olsa dırs padır. Şimdi bu bir kere kelse. Ол да танирымды екен, әреке көрдіңіз ба? Дәке, қалай қыламыз? Артына машинамен қуамыз ба? Қуайық ба артына машинамен? Нағараса танирымды ғой, брат. Қараш, кірді ана жерге. Қашып кетті. Данияр, неяқта кім бар, неяқта бекетте? Неяқта бекетте кім бар, Infinity деп неғыл көріп та? Так, так, бізде қаскелең мөші жаңа біреу ғана, одың екі пеші нәрінді, екеу ғана, бұл қалғандар төменде. Жоқ, мағылы ғомналар, я, роғыдың алыпта, прямо. Түзу кетті, ана бұрылысқа дейінші? Бұл деймаға дейін дүзе кетті де, арғы қарай көрмей қалды қой. Арғы бұрылыспен тоже артынан сияқты кетіп, өйткені алдына көрінбей қалды жүрші. Ар жақтан бәрі өсі кей жолдар екен. Қашып кетті, алты алдына әрекетті бәрі қарай. Ол қашып кетті. Видеода бар ғой номері. Артқы номері бар, кім басқарғаны бар. Видеоға түсіп қалды. Ертең YouTube-тан көресіздер. YouTube-тан алла бересіздер. Данияр біледі, сайтты. Машина көп сүйтіңдер, қатты бірақ біз... Бізге начальник па или замначальник па кім бар қызметкерлер? Қазір бүгін неде ғой? Воскресенье. Ешкім жоқ па? Тек қана начальник штаба ғой. Нет, у вас же ответственное должностное лицо же должен быть. Штабным бастер. А, поэтому на сегодня. Штабным бастер. Вот дежурный, да, он сейчас? Нет, начальник штаба. Шахрам сейчас, шахрам. Нет, по расстановке ответственное у вас. А, ответственный, вот. Данияр. Проверяющий Данияр. Данияр, ма? Пригласите. Данияр, шахрам мы отрывал на машину, он же жарца оттырдык, ба? А, Диана вам дегит, ба? Жарца оттырдык, ба? Жан, штабным начальник шахрам, он даусы өрлеу болады, ба, шахрам. Осы штабным баласы шығар. Қуаныш айтады, вообще форум төтілмейді оған дейді ғой. Талай біз тұрып-тұрып күтіп-күтіп кеткеміз шықпайды дейді ғой. Шығарайды да ғой, жаңа 550 шығарайды. Қалғас оқымыз. Қас-қас. Міне, Қарасай ауданының әкімшілік полиция басқармасы, полиция майор, начальник Болат Бақытовичке звондап жатырмыз. Вызов завершен. Лақтыр жіберді. Себебі жексенбі күні. Қазір екінші номеріне звондаймыз. Міне, вызов завершен. Екінші номерге звондаймыз. 747 515 570. Бұл замы. Ғалымжан, сетчаныңыз жолдарыңыз бұл. Өтірік номерлерді істеп қойған сияқты. Мұнау не? Абай,
Тамайлы. 8707 777 90 40. Данияр. Данияр. Данияр кусап тастады ма не? Барды. Абай Шонайұлы, саламатсыз. Менің есімім Асхат болады. Кім? Асхат. Асхат? Иә, белсенді азаматпын. Сіздердің Қарасай районының РОВД-ның алдында тұрмыз. Жарты сағат болды, бір қызметкерді сыртқа шығара алмай жатырмыз. Не болды? 550 деген көлік құралы қызметкер түсті. Тонировка, әйнектері күңгірттелген және қарсы бағытпен жүріп келді. Сит РОВД-ға кіріп кетті. Мына жерден Данияр фамилияңыз кім? Сериков Данияр. Сериков Данияр деген қызметкер шығып, бағанағы 550 қызметкерді таппай атырмыз жүргізушісін. Серік, міне тұр, громко өретілмен сөйлесіп. Сау болсын, господин полковник. Шеф қазір несін шығарып отырмыз, данныйыншы базамен. Қазір нені ответственныйды шақырдым, мен бүгін өзім текст... Все түсінікті ше. Все, понял. Қызметкерлеріңіз сіздің. Ага. Вот, руководитель, молодец. Болды, рахмет сізге. Шақырдым, шақырдым, әскери жақ. Біз уже көп күттік қой, байқап отырсыз ба, деген. Министрдің шығарған заңы бойынша Ішкі істер министрлігіне бекітілген мемлекеттік көлік құралдар айналары арты болсын, алды болсын, ең артқы жел қағарлар болсын, терезелер болсын, күңгірттелмеген деп келеді. Күңгірттелмеу керек деп келеді. Себебі прозрачный, бізде заң прозрачный. Ішінде кім отырғаны, қауіпсіздік белдігін тақпай отырғаны, тағы отырғаны артындағыларын бәрін байқау керекпіз. Иә. Мынау міне Қарасай районының жаңа полиция басқармасы. Борттық номер 008. Тонировка өздеріңіз көріп тұрсыздар. Алды ашық. Лавабойлар жарық. Міне. Лавабойлар жарық. Мына артыда тонировка. Мемлекеттік тіркеу номерлік белгісі 252 КП 05 регион. Шара көрулерін сұранам. Осыған. Бұл эвакуатормен келмеген шығар, тем бөлі Қаскелен қаласында эвакуатор жоқ екен. Мыналардың барлығына рұқсат берген бе екен министр? Үстінде бар, сол жетпей ме екен, мынау қосымша кім рұқсат берді? Бұған. Бұлар енді жүрмей тұр ғой. Лавабойлар бәрі жарық жүрмей тұр. Я түсірдім, түсірдім. Міне. 039. Я помню. 039, мемлекеттік номер 207, КП 05 регион. Бұларда қолданыста болған. Бүгін енді жексен бүгін деп демалысқа сәйкес демалып отырамын мүмкін. Міне, лавабой жарық. Көріп тұрсыздар. Дәке, мына қанда. Жүргізушіні шақырайық. Бір-екі рет көрген бұны трассада. Арты тонированный. Қалғандар лавабойлар жарық, енді олар жүрмей тұр. Бәлкім жүрмейтін шығар. Номерінде шешсеңізші, басқаруға тыйым салады ғой. Сіз неге біреуін шешем дейсіз? Екі номерінде шешуге міндеттісіз. Мына бағана Абай Шонайұлына звондадық, замначальник. Номерін шешіп, тиісті хаттамаларын толтырыңдар деді. Жүргізушісін таппадық қызметкер, бірақ біздің видеода бар, қандай қызметкер екен бәрін шығарамыз YouTube-тан алдағы уақытта. Оң аялынатын қойып қойған екен ғой. Актен өздеріңіз толтыра бересіздер ғой. Данияр мырза, іштегі қара көлік құралын қалай қыламыз? Қара көлікті біз сол жаңағы қызметтегіші, сол қызметтегі басшыларына хабарласамыз да осы... Хабарласайық та мен видеоның қатысуымен.
Хабарласайық қазір. Осы іс бойынша шара қолдануын талап етеміз. Бұл видео бойынша айтыңыз. Хабарлаңыз. Бұл кетек сүйт. Ана актты түсірмей қойын енді толтырған. Болды белгілі ғой, шештіңіздер. Алдамайтын шығарсыздар елді. Болды. Ана қара Audi ма, бағанақ не? Polo ма? Соны звондаңыз бастықтарына, құрама басшыларына. Сүйт айтыңыздар, шара қолдансын. Активистер келіп тұр деңіз. Талап етіп отыр соны деңіз. Қызметкерлердің өздері заңмен жүрмейтін болса, халық қайда барады? Халықты заңмен жүргізгіміз келеді өздерімізше. Бес салсақ бірдей емес қой. Дұрыс қой. Көпке топырақ ташпасаңыз қызметкерлердің бәрі емес. Бәрі емес, дұрыс. Кейбіреулер мақұл. Кейбіреулер бар. Енді біреу емес, екеу, үшеу, төртеу болып кетті да, уж бесеу болып отыр да қаскелеммен бүгінше. Мен үшін уж бәрі дейсің бесеу болса. Біреу болса мақұл. Кейбіреулер деп айтар едім. Кейбір көптері демейміз да, уж болды. Көбісі дейсің. Бесеу болғаннан кейін. Кетейік ана бастығына звондасын ана қара машинаны. Қара машина артында панировканы неғып жүр деп. Громко говоритель бар ма? Салыңыз істеймін. Бұл неден ғой? Қарасаудан командир жолды шығар. Данияр болады дейсің. Данияр болады. Мына жерде біз қазір Қарасай ауданы ішкі істер басқармасы бар ғой, полиция басқармасы. Сол жерде тұрмыз. Мына бізге қазір әне танирым, сигнал басқарады. Блогер Асхат деген кісі келіп тұр. Қаскелең кезіп, екеуі бірге бірлесіп. Ха, сигнал басып қол көтеріп барады ма? Енді сонымен қазір мына жерде автотұрақ бар ғой, автотұрақ біздің. Аудандық полиция басқармасының. Сол автотұрақтан жаңа автокөліктер, қызметтік автокөліктердің жаңа ақаулықтары бойынша осы кісілер қазір талап етіп тұр да, сіздерге хабарласып жаңағы осы іс бойынша деп. Жаңағы Audi автокөлігі бортық нөмірі 008 008 деген сол бойынша жаңағы артқы айнектері громко етуге болса жаңағы тонированный депші тонированный деп сол бойынша жаңағы иә қазір 008 деген қара түсті Audi мемлекеттік нөмірі 252 252 мемлекеттік нөмірі дейді 252 дейді. 252 мемлекеттік номері. Артқы терезелер лобовой тонированный. Шерман. Иә, сол біл. Сол бойынша жаңағы хабарласып ескертіп айтсын деп жаңа. Ат не болды? Ат толтырдың ба? Ат менікін. Ана қоя салайық лобовой. Бағана Абай Шонайұлы. Абай Шонайұлы айтып жатырмыз да. Иә, тапсырыңыздар, сол айтты ғой өзі номерді тапсырыңдар деп. Бізге жол көлік оқиғасы бер ме? Жеке. Сенекте. Хорошо, ага. Не дейді? Қабылдадық дейді. Шара қолданамыз дейді. Осы іс бойынша жаңа шара қолданамыз дейді. Болды, рахмет, молодец. Ескертіп айттық. Мына кісілер жол көлік уақиғасы болды дейді, бірақ акт жазылмады, алдына қойылмады лобовойға. Номер әшейін бастықтың алдына барып, ол жерде сыбайлас болған бізге қажеті жоқ. Бізге хаттама керек, результат керек. Бұл міндетті түрде тіркелді ғой. Иә, қалай тіркелді? Қайда тіркелді? Бұл алды ғой несін? Мемлекеттік. Акт қайда? Акт кімде? Жазып берді ғой. Жазып берді. Жоқ, көрмеді. Тоқтама жол апаты. Жабамыз. Екінші автокөлік қайда? Взять. Жазып береді қалған. Толтырып. Толтырып лобовойына қойып кет. Жоқ, екінші автокөлік тұр ма? Алло. Сіз толтыра берсеңізші. Білесің сөйлесе бер. Алло. Саламатсыз. Екінші автокөлік бар ма жоқ? Полициядан ғой. Қай жерде болған сіз? Бүгін біреу ақ емес па? Екінші автокөлік сұрап жатыр да. Қай? Екінші автокөлік тұр ғой, екеуі істе тұр ғой. Болды, оқиға орнынан жылжымаңыздар, қазір келемін. 10-15 минут уақыты бар. Бұл келді қашан? Бұл акт толтырып. Бұл немеге УЗБ-ға зафиксировать жібермесе толқы болмайды. Иә, қаскелеңде толқы болмайды дейсіз, иә. Акт жазсын да енді. 2-3 минут қалды ғой. Жазып жатыр номер тіркесін. Енді алдамайды. 16:35. 16:35. Айтсаңшы 3:30-дан бастап іздедік деп. Шапкасын бересіз? Иә, шапкасын киіп алсын. Бет пердесін жауып алсын. 16:35 па?
Сиз ба азында мынаган катысты акт жазылды. Азыр фурма башчысына звондадык. Мына актта число бары бар. 196-1. Пока. Пока. Карсы бакыттын жүргөнү бар алы. Лавовой камерунун бары.